Arguidu JCTS deklara ba tribunál, la'ós nia mak hamate vítima Dita hodi tara iha uma laran. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, kinta ne'e, realiza julgamentu ba kazu omisídiu ne'ebé alega ba arguidu JCTS katak arguidu mak baku mate nia namorada Dita, hafoin tara vítima iha uma laran ne'ebé akontese iha área Fatuhada, iha loron 6 fulan Maiu tinan 2023. Iha akuzasaun, Ministériu Públiku sita katak, iha loron ne'ebá arguidu bá iha vítima nia uma, no moris hamutuk ho vítima hanesan feen no la'en. Hafoin ne'e, vítima nia aman fila husi servisu fatin iha Hera, hodi haree katak arguidu iha vítima kuartu, nune'e vítima nia aman hirus no buti arguidu nia kakorok, no haruka arguidu atu bolu nia inan-aman hodi ko'alia. Maibé iha momentu ne'e, vítima nia aman kontinua fila fali ba servisu iha Hera. Wainhira vítima nia aman fila fali mai Dili, to'o iha uma no haree vítima ho kondisaun mate hanesan tara an. Nune'e família sira hato'o keixa tanba alega katak arguidu mak halo mate vítima hafoin maka tara. Iha sala julgamentu, arguidu JCTS deklara ba tribunál katak faktus ne'ebé sita iha akuzasaun ne'e balun loos no balun la loos. Arguidu konfirma katak nia bá duni vítima nia uma, no sira na'in-rua vítima moris hamutuk, no vítima nia aman toman duni sira na'in-rua, nune'e vítima nia aman hirus no ameasa arguidu, hodi haruka arguidu atu bolu nia inan-aman. Hafoin ne'e vítima nia aman bá servisu, nia mós sai tuir kedas tanba aula iha eskola tuku 12, no to'o iha eskola nia konfirma katak aula laiha. Nune'e nia ho nia kolega sira han hamutuk meiudia, vítima telefone tama hateten de'it liafuan hadomi nia, hafoin vítima hamate tiha telefone. Nune'e arguidu deklara nia tenta telefone fali ba vítima, maibé vítima la atende, nune'e nia bá direta de'it iha vítima nia uma, to'o iha ne'ebá nia bolu vítima, maibé la hatán, nune'e nia loke odamatan, haree vítima tara an hela iha sala vizita. Arguidu hatutan, hafoin ne'e nia tenta atu salva vítima, maibé tanba vítima todan, nune'e deside fila ba nia uma tanba trauma. Iha relatóriu autópsia ne'ebé konta mós iha akuzasaun katak iha sinál violénsia iha vítima nia ibun. Maibé arguidu hateten ba tribunál, molok sira na'in-rua fahe malu nia bá eskola, sira na'in-rua laiha diskusaun ruma hodi hamosu violénsia. Maibé nia haree de'it vítima trauma tanba nia aman hirus no ameasa arguidu ne'e. Ba kazu ne'e tribunál marka fali ba loron 23 fulan Abríl tinan 2026 hodi rona sasin vítima nia aman António Soares. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.